Улуканнах олон оҕут оҕонньор норох дуорытык киһибэт үйэлэргэ ата сүппэтин диэн үрдүк мэҥэ халламмыт сыдьаайарын тухары алуоппутун оттоммут алагыс маны тылларын түһэрдибэт арҕаһыттан тэһиннэх айыаханым аймахтарым сэттэ үйэ тухары ситэ турар силистэнэн тоҕус үйэ тухары туола турар дьоллонуона алгыс баһа сыаланнын уруйгу уруй туску буолуохтуона. Билиэхпин биллим, көрүөхпүн көрдүм. Күүстээх уоттаах күнэрии бухаатын Диэн чахчы иһиллэ-иитиллэ илигинэ икки атахтаах иннинэн сирэйдээх, итии хааннаах, эҥинэ бэйэлээх, эргичиэрийэтчэхтээх, улаан ньуурдаах, ууһат муруннаах ураан хайһаҕа барахсан Уудьулайан охсуллан туруу бараан ийэ дойдуга ититэн илэ чахчы иһиллэ-иитиллэ илигинэ субу сардаҥалаах дьорбоҥхолоох хотун дьахтара туоһахтатын курдук тонолуйан көстүөҕүттэн ылата сир-сибиир ийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан сириэдийэ сиксиктэнэн тэпсэллэн ньээкэллэн тараанан тараадыйан ааттаах байҕал атахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан сиикэй байҕал сидирииннэнэн арандаах таас аланнанан үрүндээн таас үрүттэнэн той тугуйданан кыһыл кумах кыбытыыланан хара кумах хаймыыланан тараан тараадыйан тахсар арыы-сыа аллаһытар араҕа сиргэ ардайданан сүөгэйинэн сүүрүгүрэр сөрүүнүргэ сүдүрүүннэнэн үррүө үксүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдүйэн син ийэ хотун барахсан ситэн силгилээн аарыгыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Сүргэбит көтөҕүлүннэ, үөрдүбүт, көттүбүт, аймахтар ааттарыттан барҕа махталбытын улууска даҕаны, нэһилиэкпитигэр даҕаны тиэрдэбит. Онно чуолаан бу Олоҥхо дьиэтигэр. Олоҥхо дьиэтэ үлэлэһэн, бу үп булаан, бу кинигэ тахсар күнэ, дьоро күнэ үүммүтүнэн Евдокия Николаевнаҕа ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна биллэн турар, манна улаханнык үлэлээбит Васильевич күүһүнэн бу матырыйааллары олох кини дьаныардаах, туруорсуулаах тылынан, этиитинэн бу матырыйааллары нэһиилэ көрдөөммүт, дьэ ыламмыт бу кинигэ буолан бүгүн таҕыста. Онон бүгүн биһиэхэ Букаровдер дьоро күн. Ноорой олоҕуттан то кэпсиир буоллахха, кыыһа баар Варвара Николаевна миигиннээҕэр ордук элбэҕи билэр буолла дии кини. Көрбүт киһи быһыытынан. Оттон мин буоллаҕына ити суруйуулартан, аҕам кэпсээниттэн, эдьиийим да кэпсээниттэн уонна араас источниктартан диэххэ да эттэхпинэ, оттон бу камера билэргин курдук 125 сыланнараата диэн 1897 сыллаахха кини ыам ыйын ахсыс күнүгэр диэн былыргы халандаарынан билиҥҥигэ уларыйбытынан сүүрбэ чыыһылатыгар диэн бу күн сирин көрбүт. Чыраап Уйбаан диэн аҕалаах эбит, Өкүлүүнэ диэн ийэлээх эбит, бииргэ төрөөбүттэрэ буоллаҕына алтыалар, кини бүтэһик оҕо буолан төрөөбүт. Ол Чыраап Уйбаан диэн олох дэгиттэр уус эбит бэйэтэ уонна уус-уран тыллаах киһи буоларынан дьон-сэргэ бөҕөтүн түмэр эбит бэйэтин тулатыгар. Ол курдук бу Ноорой оҕордэҕиттэн олоҥхоһуттар бөҕө түөлбэлээн түмсүбүт дьиэлэрэ буолбут. Ноорой алтыс оҕонон төрөөбүт уонна бу Чыраап Уйбаан иккис кэргэниттэн, Чыраап Уйбаан бастакы кэргэниттэн түөрт оҕолоро билигин хаптаҕайынан, харанан илин тархананнар олороллор, кинилэр сыдьааннара. Онтон булан бу Өкүлүүнэттэн, Моорук суолатыттан төрүттээх дьахтартан Ылдьаана диэн кыыс төрөөбүт уонна Ноорой. Ноорой буоллаҕына ити тоҕо Ноорой диэбиттэрэй диэн Ньоорой диэн кыра оҕону Ньоорой диэн ааттыыллар эбит. Онно ол аата кэнники бу псевдоним буолбутун буолуо диэн сабаҕалыыллар. Ноорой курдук олоҥхоһуттары истэн кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ этэринэн ити Амманан игин кэнники эдэр сылдьан аҕатын курдук эмиэ уус буолан, дэгиттэр уус буолан араас бу олоххо туттуллар малы-салы эрэ буолбакка, билиҥҥилэр эттэххэ ювелирнай оҥоһуктары, ити үрүҥ көмүһү, кыһыл көмүһү кутан нэһилиэктэринэн кэрийэ сылдьан уһаммыт оҕо сааһыттан. Ол сылдьан ити Аммаҕа наһаа сөбүлээбит ырыамаппын диэн бу киһини дэлби истэммин, мин киниттэн үөрэммитим диир эбит. Онон буллаҕына ырыамаппынтан уһуйуллубут олоҥхоһуттар элбэхтэр билэргит курдук. Уонна буоллаҕына колхозто Портнягин Николай диэн ким Портнягин диэн киһиттэн эмиэ ырыа истэр этим диэбит. Холоттор бэйэтэ сэргээн сөбүлээн истэр буолан бу 10 аҕыһыттан иһин кини бэйэтэ олоххо туруоран киирэн барбыт. Бу Хаптаҕайга кини сиэн быраата Василий Константинович Степанов диэн баар этэ, бары билэргит буолуо. Салалтаҕа элбэх сылларын үлэлээбит суруналыыс игин. Бу кини дьэ Ноорой туһунан эмиэ кинигэтигэр ахтан турар. Ноорой родословнайын иһин оҥорбута. Ону таһынан буоллаҕына бу Нооройу ахтарыттан кини этэр бу Хаптаҕайга мин кыра сылдьан өйдүүбүн диир. Харыйалаах диэн сиргэ ити өссө кини олох эрдэттэн туруорар эбит. Онно буоллаҕына олоҥхоһуттар, чугас нэһилиэктэртэн Тыараһаттан диэбит, Хараттан диэбит, Хаптаҕайтан диэбит мустаннар бу олоҥхолууллар эбитэ үһү. Ону биир эмэ олоҥхону туруоран дьыалга көрдөрөллөр эбитэ үһү. Олор быстарыгар ити Степанида Ильична Борисова аҕата баар этэ диэн ахтар өссө ырыа Ылдьаа диэн ааттыыллар эбит. Кини эмиэ сүрдээх ырыаһыт, олоҥхоһут киһи эбит. Онтон билигин ити Степанида Борисованы бэйэҕит эмиэ билэҕит, аатырбыт биһиги артыыскабыт. Дьэ курдук бэйэлэрин иилээн-саҕалаан олоҥхону туруора хайаабыттар, үөрэммиттэр уонна буллаҕына көрсө түстүлэр да былыргы дьон дьарыктара кырдьык даҕаны кэпсээн-ипсээн ырыа-тойук буола буоллаҕа. Ол билигин үйэбит сайдыбытын аанньа. Онтон 1925 сыллардаахха кини Хара нэһилиэгэр ревком чилиэнинэн талыллан биэс төгүл хат-хат талыллан бу сири үллэриигэ, сир реформатыгар элбэхтик үлэлээбит. Онтон буоллаҕына бу колхозтары тэрийсиигэ үлэлээбит. Ол кырыттаҕына 35 сыллаахха бу МТС техника сайдар кэмэ кэллэҕэ дии. Ол кэлбитигэр уустары тарбахха баттааннар барыларын ааҕа маннык улууска олохпу маннык уус баар, бу киһи уус баар диэн нэһилиэктэринэн тыырыы буолбут түмэтий. Онно бу Николай Иванович Степановы бу уус киһи диэннэр билэннэр оччолорго уже саастаах киһи кини 35 сыллаахха 38 саастаах киһи. Бу 38 саастаах киһи Ворошилов аатынан колхозка Бөкөҕө ити Догдоҥоҕо кэлэн кини уус быһыытынан ананан кэлэр. Бу колхоз ууһун быһыытынан. Ол кэлэн баран оттон баардаах баара батарбакка буолуо 1936 сыллаахха эһиилигэр Ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйин кытта Петр Платонович Захаровы кытта кинилэр бу олоҥхо кругогун тэрийиэххэ диэн сүбэлэһэннэр, биирэ буллаҕына грамотнай киһи буллааччы суругу-бичиги сатыыр, били Ноорой буоллаҕына идейный вдохновитель диэххэ нууччалыы уонна төбө олоҥхону иҥин билэр буолан итинник саҕалааннар бу быыкаайык аҕыс киһилээх олоҥхо диэн ааттаах күүстээх баайдык оннук олоҥхо диэн ааттаан баран драматическай кружок иһин диэн ааттаммыттар, бэйэлэрин биллэрбиттэр. Кыраттан оонньоон саҕалааннар кэнники түөрт уонтан тахса киһиэхэ диэри үүммүт кругок диэн онно буоллаҕына сэттэ стахановыс, тоҕус ударник диэн оччолорго итинник ааттар бааллар этэ дии үрдүк көрдөрүүлээх үлэлээхтэрин иһин трудодни диэн били олох барыта уһуруллан турар. Ол онтуктарынан аахсаннар бу Николай Иванович Степанов бэйэтэ эмиэ стахановец буолбут. Ол оннук үлэһит дьоннор улаатаннар элбэх күҥҥэ хас да чааһы бу сууккаҕа хас чаас баарый, онтон наһаа элбэҕи үлэҕэ барар дьоннор өссө онтон быыс буланнар бу таҥас-сап тиктэннэр, ырыа-тойук үөрэтэннэр, бу олоҥхолору туруораннар атынан сылдьан нэһилиэктэринэн кэрийэн олоҥхолорун туруорар буолбуттар. Итиннэ икки олоҥхону Оҕо Улуу Ньургуну кытта Алы Туйгуну ити уһун баҕайы ааттардаахтар, ити олоҥхолор өссө ити кылгас варианнара туруораннар улахан биһирэбили ылбыттар. Ол биһирэбили ылан аны оччолорго даҕаны Мэҥэ Хаҥалас баччааҥҥылы культуратын өрө тута сылдьар улуус буолара оччоттон да биллэр эбит диэххэ, Олимпиада диэн баар эбит, культура олимпиадатын курдук быһыылаах оройуон эстафета уох оччолорго. Олимпиадаҕа, ол оройуоннааҕы олимпиадаҕа кинилэр хаччынан бириэмийэлэммиттэр. Онтон өссө күүс ыланнар дьэ таҥас-сап оҥостон киирэн бардахтара буолуо диэн сабаҕалыыбын. Уонна дьэ өссө күүс ыланнар аны ити 39 сыллаахха ону истэн баран хаһыакка бөҕө таһаарбыттар, кэпсээн бөҕө буолбуттар, кинилэр ааттара дьэ тарҕаммыт, маннык олоҥхо куруһуога баар эбит Мэҥэ Хаҥаласка диэн. Онно буллаҕына Москваттан композитордар оруобуна кэлбиттэр 39 сыллаахха. Николай Пейка уонна Штейман, аха, Штейман диэн биирэ композитор, биирэ музыковед кэлэннэр анаан-минээн бу саха музыката ырыата тойуга хайдаҕа эбит диэннэр Мэҥэ Хаҥаласка тахсаннар, бу Догдоҥо нэһилиэгэр тиийэннэр, бу артыыстары туруораннар, дьэ бу олоҥхоттон быһа тардыылар истибиттэр. Уонна ол истэн бараннар, кинилэр мээнэ кэлбэтэх дьон буоллахтара, сыаллаах-соруктаах буолалларын быһыытынан нуотаҕа түһэрбиттэр, хас даҕаны персонааһы. Ол нуотаҕа түһэрбиттэрин түмүгэр ол туохтарын ырыаларын тойуктарын били журналга бэчээттээбиттэр. Советская музыка журналга «О музыке якутов» диэн кинилэр ыстатыйалар 40 сыллаахха тахсыбыт. Уонна ол сылдьаннар эппиттэр, бу саха музыката олоҥхонон сайдыан сөп эбит диэбиттэр. Бу саха олоҥхотугар туох бар оннооҕор аан дойдуга баар музыкалардааҕар кини ураты бу кылыһаҕын, дэгэрэҥин, игин бу араас туоһун бөҕө бэлиэтээбиттэр, хороҕо кыайан били неописуемый даже миэстэлэрдээх курдук этитэлээбиттэр уонна урукку олоҕурбут диэн музыканы үөрэтии чахчыларыгар кинилэр саҥаны киллэрбиттэр. Уонна бу нотнай записьтарга үлэлээбит киһи ол Николай Пейко кэнники Маршалковтуун олоҥхо туруорбутугар үлэлэспит. Инньэ улахан комитет тэриллибит. Ити комитет тэриллиитигэр Москваттан Николай Пейканы ыҥырбыттар уонна хас даҕаны сүүрбэттэн тахха композитордары ыҥыраннар бу саха олоҥхотун туруорууга, түөрт буолбатах арыйерде туруорууга. Онон буллаҕына бу Николай Иванович Степанов Ноорой олоҥхотун матыыптара ити улахан биһиги аатырар Ньургун Боотур олоҥхобутугар бастакы олук буолбут буолуохтарын сөп. Биллэн турар, оннуттан Устин Нохсоровтоох бэйэлэрэ эмиэ ыллыыр-туойар дьон бары үлэлэстэхтэрэ дии, ол гынан баран бу профессиональнай музыкаҕа олоҥхону нуотаҕа түһэрии уонна уопсайынан саха музыкатын профессионаллар нуотаҕа түһэриилэрэ бу манна олоҕурбута диэн Галина Михайловна Кривошапка кинигэтигэр суруйан турар. Бардыгар тэрээһинигэр кыттан оннуттан бу ыһыахха сылдьыбыппыт. Онно эмиэ мин махтаныым этэ Василий Васильевичка. Постоянно кини мин аҕам аҕабын үйэтитэригэр олох бэйэбин ыһыах туохтар ыһыахтар хааланыахтарыттан юбилейдарыттан 100 сылыттан хаалаан Василий Васильевич нам постоянно баар уонна кини үлэтэ манна олох муҥура суох элбэх диэн махтаныахпын баҕарабын уонна оттон балтыбар Ольга Николаевнаҕа кини эһээтин туйаҕын хатаран кини икки саастааҕар мин аҕам хаамай Сиринэй ыһыах этэ, ол онно ол кэнниттэн кини ыһыах аспатаҕа даҕаны, холкуобут онно Ольга икки саастаах этэ, Ольгатын илдьэ киирэн бу мин оҕом хаартыската баар, инньэ кинигэҕэ да баар буолуохтаах, аха онно оҕотун сиэнин илдьэ киирэн бу мин туйахпын кини хатарыаҕа диэн төбөтүн эмэрийэн күн курдук кыыс мин оҕом диэн Ольга диэн кини бэйэтэ ааттаабыта күн курдук диэн онно онтон кэнники ити ааттар туохтарын Аха бу баар кинигэҕэ ааттар туохтарын арай кинигэтин аахпыппар кырдьык кини аата күн диэн эбит. Ольга диэн күн диэн эбит. Ону кини эрдэттэн мин аҕам билэр эбит. Уонна оттон мин бу Аркадий Михайлович кыра эрдэхпиттэн билэбин. Уонна киниэхэ кини аан бастаан олоҥхолуурун истэн бараммын мин эмиэ бу Василий Васильевич этэрин курдук ханна эрэ дьиккэммитим Аһаа, ылыргытык соһуйбутум. Хайдах мин аҕам дуу анаабытым. Онтугуй Аркадий Михайлович кырдьык кини куолаһа уонна хайдах туттан олорон ыллыыра, даже ити сирэйин быһыыта олох эдэр да буоллар мин аҕабар уонна Даже кулгааҕа, кулгааҕын улахана кытта аҕабар наһаа этиммэппитим олорчу. Кырдьык, Аркадий Михайлович мин кыра өйдүөхпүттэн кини олус улахан. Кырдьык, оҕонньор диэри кырдьык этэ. Тоҕо диэтэххинэ, эдэр баҕайы оҕолор бары туохха кулуупка, ото кыһыл муннук диэн баар этэ фермаҕа. Онно бары таансылыы бараллар этэ, убайдара. Аркадий Михайлович мин аҕабар кэлэн манна сэлэһэ олорор этэ. Кинини кини кэпсээнин истэн, кинини кытта уонна аҕам алдьархай кырдьан баран өлүөн иннинэ оттон мин онус саас күөнэ сырыттахпына, наар Аркадий Михайловиһым диэн кини миэхэ муус, мас таһан миигин бу кини көрөн олорор диэн наһаа үөрэр этэ. Аркадий Михайловичка наһаа махтанар этэ. Кыра эрдэҕиттэн кырдьык кинини ол туох оҕонньор диэн ааттаабыта, тоҕо диэтэххинэ Аркадий Михайлович олох эдэр эрдэҕиттэн кини кырдьаҕас дьоно алдьархайын убаастыыр уонна кырдьыктыы муус-мас таһарыгар механизатор быһыытынан мин аҕабын алдьархай хааччыйар этэ. Көрөр этэ оҕонньору. Онтон ити көмпүтэ диэн кырдьык этэ. Онус класс күөнэхтэхпинэ аҕам хомпуобута. Онно Аркадий Михайловичтаах конечно ииннэрин хаан тыбыс тымныыга тохсунньу орто күнүгэр кинилэр амалын кистээбиттэр. Ону Аркадий Михайловичка аллахай махтанабын. Уонна оттон биир дойдулаахтарбар эмиэ убайдарым эрдэ баҕайы хоппуоһан хаалбыттара. Мин ийэм аҕабыттан һэри кэнниттэн сүүрбэккэ оҕо төрөппүт. Мин ийэм аҕабар бэһис кэргэним диэн ааттыыр этэ. Бэһис кэргэн диир этэ, аҕабай таптыыр кэргэнэ быһыылаах этэ. Оннуттан сүүрбэккэ оҕону төрөтөн кэнники алтаҕа хаалан бараммыт. Убайдарым, конечно, бырааттарым суох буолбуттара, билигин сүүрбэккэ оҕоттон, конечно, хобус соҕотохпун. Оннуттан мин бу олоҥхо, оҕом олоҥхотугар кыра да буолларбын, мин онно бэһис класс күөннэһэн диэр этим. Кини хэттон сааһын туолбутугар мин 9 саастаах этим. Онно улахан баҕайы юбилей оҥорбута Бөкөҕө. Онно мин суруйааччылары кытта ити Эллэй, ити Күннүк Уурастыырап, ити Софрон Даниловтар, Семен Даниловтар кинилэри кытта бииргэ улааппытым. Кинилэргэ хонон, сүтэн, оҕонньоро дьахайын биэбэйдииллэр этэ. Кини хэттион сааһыгар туохтар суруйааччылар наһаа улахан юбилей оҥорбуттар эбит оҕо. Онно бары бааллар этэ. Онно мин кыра эрдэхпиттэн кинилэр ити ким Моисей Ефимов кыыһын таҥаһын таҥнан, ити ким Эллэй оҕолорун таҥастарын таҥнан кыра эрдэхпиттэн наһаа мааны этим. Маанытык улааппытым. Аҕам миигин өрүү илдьэ сылдьар этэ, куоракка тоҕо эрэ миигин наар илдьэ барар этэ. Билбэппин тоҕо илдьэ барарын кыра баҕайы этим, ону наа суруйааччыларга суруйааччылар союзтарын дьиэтигэр кытта сылдьарбын кытта өйдүүбүн. Наар миигин кырдьаҕас баай буолла батыһыннара сылдьар этэ. Кырдьаҕас баай Оны арааһа доҕор оҥостор быһыылаах эбит. Уһанаатахпына аҥаар илиитэ суох этэ. Онуттан мин кыра эрдэхпиттэн манна эмиэ ити кини хоруйуутугар эмиэ сыһыаннаахпын диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэххэ ким даҕаны билбэккин буолуо. Мин бэһис кылаастан үөрэниэхпиттэн аҕам бэйэтэ кыайан суруйбат уонна үөрэҕэ суох буолан онно илиитэ да суох. Ол иһин убайдарым буоллаҕына механизатор этилэр, олох хаһан да дьиэҕэ олорботтор, суохтар хасарыттан киэһээҥҥи дылынаар тыраахтарга бүтүнүү оҕунах буолан бараннар үлэлэһэн түүн биирдэ кэлэллэр этэ. Ол иһин түүннэри миигин уһугуннаран ити суруйууларын барытын рукопистарын дьигинэн Василий Константинович ыларыгар өттөн сыалай чемоданы ыларыгар ол рукопистара барыта мин тохсус класска үөрэниэхпэр дылы ити мин рукопистарым. Мин суруйбутум. Конечно, урут кыра сылдьан, конечно, дьахха ырыаһыт этим. Онтон тоҕо эрэ аҕам биирдэ миигин эппитэ. Мин оҕом омук анала диэбит. Онон билигин санаатахпына олоҥхоһут тураттан бэйэҕин билэргэ курдук ол ойууттар, олоҥхоһуттар, улахан дьоннор бэйэ-бэйэлэрин кытта туора тутуохтаахтар быһыылаах. Ол иһин оҕолоро суох буолбуттара. Ол иһин миигин арааһа куоттаран омук мин оҕом омук анала диэн омукка кэргэн таххамын ол иһин тыыннаах быһыылаах диэхпин. Сэрии кэнниттэн билигин санаатахпына мин аҕам мин аҕабынан, конечно, киэн туттабын, конечно, элбэх дьоҥҥо ону-маны кэпсиир сиһи дьыбаппын, только испэр барытын наһаа махтанабын аҕабар, миигин аҕам наһаа үчүгэйдик эбит. Бастаан туран маннык диир этэ. Оскуола кини дьиҥинэн өссө ол суруйааччы суруйааччытын олоҥхоһутун таһынан кини олох дьиҥнээх олох психолога эбит. Мин аҕам билигин санаатахпына, билигин мин сиэннэрбэр олору биэрэбин. Кини миэхэ хайаабыт үөрэппит үөрэхтэрин уонна кырдьыктыы олох киһи көрбөт, киһи хараҕынан хайаан иирэн ылбат туохтан ньымаларын, конечно, мин Миэхэ биэртэлээбит диэмин үөрэбин аҕабар. Онон мин аҕам дэгиттэр талааннаах уонна өссө интэриэһинэй туга диэн киһи ситимнээх диэн баар эбит. Мин аҕабын кытта кыра эрдэхпиттэн алдьархай ситимнээх этим. Ону буоллаҕына мин ол аҕам бултуу бардаҕына алтынньыга бултуу барар этэ. Паапам туох аһын илдьэ барбыта эбит. Ону ол кини атыгар бурдук эрэ ылар этэ. Ону туус. Уонна кыра чуулааннаах, сыарҕалаах аттаах, уонна кэннэ бүтүннүүтэ туу, били маннык андаатар хайыы, ол каадырабай үөчү барыта туохтаах, былааннаах, хас эрэ 60 андаатар, хас эрэ туох саһыл, хас эрэ тииҥ, итинчэ барыта оннук уруктаах. Ону мин аҕам алтынньыга баран баран эттэ. Олунньу ыйга биирдэ кэлэр. Алтан үрэҕин анараа өттүгэр, өссө Нерюнгри анараа өттүгэр онно тиийэн бултуур эбит.